RVAC Thuthang Ṭha ngai in thlarau rawl a ra zawhtu nan zate hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu a thar in thleng hram sehla, nan thinpit vansangnak ah lamzin lo hmuh hram seh. Nan aihramnak le riahsiatnak ah hnemnak lo pe hram seh. Nan ṭihphannak ah ruahsannak le zumnak lo silhkhahsak in hnangam daihnak lo pe hram seh. Nan lungawinak khalah lo lungawipi in nan lungawinak famkimter hram seh, ti hi tuini nan zate hrangih ka thlacam a si. Mani ah Saya Augustine Zaihnin ih Thuthang Ṭha simnak hmangin Pathian in caan ṭha kan neih tam nawn lo zia ralrin in pekmi kan thei zo. Atu hi kan hrangah caan ṭha bik a si. Curuangah na caan ṭha neihmi sungin Thuthang Ṭha ngai ih caan na lakmi hi a sunglawi hleice a si. Tuiṭum ahcun Pathian ih zaangfahnak kan hrangih a sunlawi zia run rel ka duh. Minung cu kanmah ih nun vun cek awk le zohfel awk ding hnakin midang ih nun va cek ih lairelsak hmangmi kan si tlangpi. Mi in lungawinak an ton tikah va lungawipi ve men loin, ziangtin hivek thil an hnen a thleng thei si pei ti tiang vun zingzoi duh kan um phah. Cuvek ṭhiamṭhiam in vansiat malmaknak tongtu an um khal asile, annih cu cutivek khativek an si ruangah an parih hivek thil a thlennak a si ko ti vekin, a si ko ding ti vekin mawhphurh ding hawltu khal kan rak um phah ṭheu lala. Cucu minung daan a si kan ti khal le a sual lo ding. Tuini Gospel kan siarmi Luka bung 13 cang 1 ihsi cang 9 sung khalah mi ṭhenkhat in Galilee mi pawl in Pathian hnenih thawinak an pek laifangah Pilat ih a thahmi pawl thuhla an ra sim ti a si. Himi hi ṭhate kan vun zoh hliah tikah khai thah tuarmi pawl hi ziangvek minung an si ruangah thah an tuar timi langter duh ruangih Jesuh hnenih report an pekmi a si hi zum a um. Ziangahtile Pilat ih a thahnak thuhla men an ra simmi si loin thah a tuartu pawl ih thuhla a si kan Bawipa hnenih an ra sim cu. Himi ruangah kan Bawipa khal in cuih thah a tuartu pawl hi a dang Galilee mi pawl hnakin an sual sawn tiah maw si nan ruah? A si lamlam lo, nan sual nan sir ih nan nundan nan ṭhin lo ahcun anmah vekin nannih khal nan thi ṭheh ve ko ding a si, a rak ti. Cule a vun sim betmi cu Siloam hmun ih donhleisang a tluk tikah minung 18 a nenthatmi pawl kha teh ziangtin so nan ruah? Annih teh Jerusalem ih ummi midang pawl hnakin an sual cuang a si tiah maw nan ruah? A si hrimhrim lo. Fiangtein ka lo sim, nan sual nan sir ih nan nundan nan thleng lo ahcun anmah vekin nan thi ṭheh ve ding, ti kan Bawipa in a rak ti a si. Duhdawtmi u le nau pawl, a tlun ih thuhla kan zoh tikah minung ih tuahmawhnak ruangih tonmi vansiatnak siseh, a dang accident ruangih tonmi vansiatnak khal siseh, hivek vansiatnak pawl tongtu an um tikah, cutivek, khativek minung an si ruangah an tonmi a si ti zawng hi ruat loin, kanmah a nungdam hrihmi pawl hrangah ralrinnak tumpi a si ti zawng ih thlir thiam ding hi kan Bawipa in nang le kei hrang in zirh duhmi a si. Tu hrawng kan kiangkap seh vel ih vansiat tonmi thuhla tampi kan theihmi pawl tla hi kan hrangah ralrinnak petu thil lawnglawng an si thluh. Kan Bawipa in nannih khal nan sual nan sir ih nan nun nan thleng lo asile nan thi thluh ve ding a ti tikah kan leitlun nunnak a cem dingmi lawng a sawhkhih duhmi si loin kan thlarau thihnak ding thu sawn tiang a rel duhmi a si. Mi vansiat an ton hi ziang ruang bik ah a si pei tiin buaipi ciamco men lawng si loin kanmah ih nunnak hrangah ziang ralrinnak in pek duh a si pei timi tiang vun ruat ngahtu le a hlawkpitu kan si ding sawn hi a thupi tuk. Kan Bawipa khal in cumi hi kan hrangih in duhsakmi a si. Cule kan Bawipa in himi thu a sim ṭheh ve tein a rah lomi theipi kung tahṭhimnak a vun sim betmi tla kan thei hrih. Hmuan neitu cun cuih a rah lomi theipi kung hi hau that cih a duh mai. Hmansehla a hmuan kiltu pa cun, "Dawm pawl thawn ṭha tein ka tuamhlawm ta hrih phot ke, cu hnu khal ih a rah cuang lo a si lawngah kan hau that leh ke," a rak ti tikah hmuan neitu pa khal in a thu a ngai ih cuih theipi cu a zuah hrih ti a si. Hitawk zawn ih kan Bawipa ih langter a duhmi cu Pathian ih zaangfahnak hi a si bik. Hmuan neitu siseh, hmuan kiltu khal siseh, Pathian ih sinak langtertu an si veve. Hmuan neitu cun ziangkim sersiamtu le dingnak thawn a khatmi Pathian a sawhkhih ih, hmuan kiltu cun sersiammi pawl parih zaangfahnak neitu Pathian a sawhkhih. Pathian hin dingnak lawng zoh in thu in ṭhensak tum sehla zo in so a tuar thei ding? Hmansehla kan Pathian cu zaangfahnak thawn a khatmi khal a si ruangah nang le kei hi kan van a ṭha tuk. Mani ah caan ṭha kan nei tam tuk nawn lo timi thuhla kan theih zo kha. Tu hi zaangfahnak ni le caan ṭha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Ca Thianghlim le Sakramen pawl hmangin dawm ṭha ṭha thawn a zaangfahnak ruangah in cawm ṭha rero a si. Tu hi kan Bawipa in khai hmuan kiltu in theipi kung a kimvel leilai tahrat ih dawm a silkhah rero vekin in tuamhlawm ṭhat lai tak fang hi a si. Hi kan caan ṭha hi ziang siar loin um pang hlah uh si. A voikhatnak ih kan siarmi Rom bung 8 cang 1 ihsin 11 sungih Paul ih forhfialnak vekin leitisa duhnak ih hruainak thluntu men si loin Thlarau ih fialmi a thlun ngahtu si thei cio dingah Bawipa in kan zatein thluasuah in pe cio hram seh. Amen.